Merhaba arkadaşlar. Bugün size uçaklardaki yangın sistemleri hakkında bilgi vereceğim. Yangın sistemlerini anlatırken iki ana başlık altında işleyeceğiz. Birinci başlığımız yangını algılama sistemleri, dedektörleri. İkincisi ise yangını söndürme sistemleri. Şimdi bu elimizde bulunan eğitim setinde de uçaklardaki sıcaklık algılama, yangını algılama dedektörlerinin ve bunları söndürmek için yapılan işlemler ve elimizdeki kontrol paneliyle kumanda etmesini göstereceğiz. Öncelikle uçaklardaki dedektörlerden, yangın algılama sistemlerinden bahsedecek olursak, yangın algılama dedektörlerimiz var. Bu dedektörlerden birincisi sıcaklık algılama dedektörü, ikincisi duman dedektörü, üçüncüsü ise ayar dedektörüdür. Sıcaklık dedektörünü inceleyecek olursak, yarı iletken sıcaklık dedektörlerimiz var ve gaz basınçlı sıcaklık algılama dedektörümüz var. Bizim elimizde ise yarı iletken sıcaklık algılama dedektörümüz mevcut. Dışarısı çelik kaplı, içerisinde elektrolit var ve bu elektrolit sayesinde sinyal kontrol ünitesine gönderiliyor. Metal ısınınca içerisindeki elektroliğe sinyal gönderip kontrol ünitesine bilgi veriyor. Diğer dedektörümüz duman dedektörü. Duman dedektörü de iki çeşit, optik ve iyonizasyon olmak üzere iki tip duman dedektörü mevcut. Duman dedektörü de eğitim setinde görüldüğü gibi bu şekilde. Ayar dedektörümüz ise burada görüldüğü gibi ve kontrol box'ı da, yani kontrol kutusu da burada. Ayar dedektörü de yine eğitim setinde görüldüğü gibi burada. Şimdi sıcaklık dedektörleri uçakların neresinde bulunur? Sıcaklık dedektörleri uçakların motor, APU ve iniş takım yuvasında bulunur. Duman dedektörleri ise lavabo, kargo bölümü ve aviyonik kompartmanında bulunur. Ayar dedektörü de yine motor ve APU kısmında bulunabilir. Şimdi algılama sistemlerimiz, yani dedektörlerimiz oluyor algılamada yangını. Bunlar 3 tip algılama dedektörümüz var. Sıcaklık algılama dedektörü, duman algılama dedektörü ve ayar dedektörü. Peki söndürme sistemi olarak ne yapılıyor? Söndürme olarak da Buddle'lar kullanılıyor. Buddle da burada görüldüğü şekilde. Buddle'ın içerisinde 1301 halon gazı var. Ve aynı zamanda da bu halon gazını basınçlandırmak için de 0 santigrat derecede 600 psi ile basınçlandırılmış bir nitrojen gazı mevcut. Bu Buddle'ımız uçakların sol ana iniş takımının yuvasının sol üst köşesinde arka duvarında olacak şekilde iki tane yan yana yerleştirilmiştir. Bu Buddle'lar ikisi birbiriyle bağlantılıdır. Yani çapraz beslemesi mevcuttur. Ve aynı zamanda da iki motoru da söndürmek için gönderilebilir. Örnek veriyorum, soldaki Buddle sol motoru söndürürken sağdaki Buddle sağ motoru söndürme işlemi uygularken aynı zamanda soldaki Buddle da sağdaki motoru, sağdaki Buddle da soldaki motoru söndürebilir. Yani birbiri arasında çapraz beslemesi mevcuttur. Buddle'ımızı işleyecek olursak öncelikle Buddle'ımızın şurasında bujisi var. Buji 28 volt DC takatle enerji aldıktan sonra enerji ile birlikte alttaki içerisinde 400 mg'lık bir patlayıcı mevcut. Bu patlayıcı sayesinde toz bir patlayıcı bu. Bu patlayıcı sayesinde patlatınca 28 volt DC verince oradaki patlayıcı toz patlayınca içerisindeki frangible disk kırılıyor. Kırılmasıyla birlikte yukarı doğru giderken filtreden geçiyor ve filtreden frangible diskin kırıldığı parçalar filtreye takılıyor ve sadece 1301 halon gazı ilgili motoru, yani uçağın içerisinde seçtiğimiz motora gönderiliyor. Çapraz beslemede burası olarak düşünebilirsiniz. Yani diğer Buddle'la çapraz beslemenin yapıldığı yer burası. Şimdi Buddle'ımız bu. Yani bir yerde yangın çıktığında Buddle söndürme işlemini, yani Buddle'ın içindeki 1301 halon gazıyla söndürme işlemi yapıyoruz. Yani gaz gönderiyor. Ortamdaki oksijeni yok ederek oradaki yangının sönmesine neden oluyor. Şimdi bizim burada sıcaklık dedektörlerimiz var. Bu sıcaklık dedektörümüz sol motor için, yani birinci motor için. İkinci sıcaklık dedektörümüz sağ motor için. Ayar dedektörümüz APU için ve duman dedektörümüz de kargo bölümü için konulmuş vaziyette bu eğitim setinde. Yani biz sıcaklığı mesela sol motorda algıladığımızda sol motordaki ikaz yanacak ve 10 kilogramlık Buddle'ımızı patlatıp o motora 1301 halon gazını göndererek yangının sönmesine neden olacak. Eğer duman dedektörümüz algılarsa duman dedektörümüz de kargo bölümünde bulunuyor ve kargo bölümündeki yangın olduğunu anlıyoruz ve burada da yine discharge butonuna bastığımızda
20 kilogramlık badılı patlatarak oradaki yangının sönmesini sağlayacak. Eğer ayar dedektörümüz yangın algılarsa, ki burada APU'ya bağlı, APU'daki badılımızda 5 kilogram olduğu için 5 kilogramlık badılı patlatarak söndürme işlemi uygulayacak. Genel olarak yani yangını algılama sistemimiz ve söndürme sistemimiz, aynı zamanda da kontrol ünitesiyle kumanda verdiğimiz yer mevcut veya bizi uyaran ikaz sistemleri mevcut. Öncelikle biz yangını algılama sisteminde de algıladığımız şeyi kontrol panelinde görmemiz gerekiyor. Bu kısma geçeceğiz. Bu kısımda şimdi öncelikle burası Master Power Switch'inin olduğu yer. Yani bu uçaklarda da var. Master Power Switch'ini 10 yaptığınızda, kırmızı kapağı kaldırıp switch'i yukarı yaptığınızda artık ben bu sistemi çalıştırıyorum, açma kumandası veriyorum diye görüyoruz. Daha sonra şurada demin ikazın da yandığı gibi Aerial Warning, yani sesli ve ışıklı ikazın yandığını görüyorum. Yani bana bir yerde yangın olduğuna sesli ve ışıklı ikaz verecek. Master Caution butonu ise şudur. Master Caution uçakta sadece yangın arızası değil, herhangi bir arıza olduğunda, hidrolik, fren, elektrik, motor, kompresör stolu ne olursa olsun, hangi arıza olursa olsun bizde Master Caution yanacaktır. Master Caution yandığında bunun üzerine basarak resetlemek gerekir. Resetlersek biz mesela bu yangın sistemini işliyoruz. Yangın sisteminde birinci motorda yangın çıktı. Yangın çıktığı için Master Caution yanacak. Ben resetlersem bunu, yangınla ilgilenirken örnek veriyorum uçağın hidrolik sistemi giderse bunun hakkında bana bilgi verecek. Master Caution yanacak. Ben de bundan dolayı da ikinci bir arıza geldiğini veya üçüncü bir arıza geldiğini anlayacağım. Dolayısıyla en önemli switchlerden, butonlardan bir tanesi Master Caution. Burada da aynı zamanda eğitim setinde push to test'i göstermek için, buraya da yazılmış push to test diye, push to test mantığını öğrenmek için bastığımızda sesli ve ışıklı ikazların yandığını kontrol ediyoruz. Bakın ışık yanıyor, sesin de duyulduğunu görüyoruz ve ışığın yandığını görüyoruz. Bu da push to test mantığını anlamamız için önemli. Alttaki bu genel uçağın kontrol paneli olarak düşünün. Buradaki kısım ise A320 uçağına benzetmeye çalışılmış ama birebir aynısı değil. Yangın kontrol paneli. Birinci motor kısmı, APU kısmı ve ikinci motor kısmı olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Birinci motor kısmında fault lambaları ve discharge butonları mevcut. Fault, bu sistemlerde herhangi bir arıza olduğunda yanan bir lamba. Discharge butonu ise ilgili sistemdeki halon tüpünü harekete geçirmek için çalışan kısım. Yani ben bu kapağı kaldırıp ilgili butona bastığımda oradaki halon tüpünü badılı patlatarak içerisindeki 1301 halon gazını o motora gönderecek. Yani birinci motora gönderecek. Peki burada genel olarak bilgi verirsek, badılımız bu sisteme bağlı değil. Yani gerçek uçaktaki bir badıl konmuş buraya eğitim maksadıyla görülmesi için. Burada badılı simüle eden şey, temsil eden şey şuradaki kırmızı tüpler. Kırmızı tüpler aslında badılı temsil ediyor. Yani sol motorun badılı bu, sağ motorun badılı bu. APU'nun badılı yok şu an bu eğitim setinde. Uçaklarda ne dedik badıl? Sol iniş takımının yuvasında arka duvarının üst köşesinde bulunuyor, yan yana bulunuyor. APU badılı ise APU kompartmanının, APU'nun bulunduğu kısmın önünde bir kompartman var. O kompartman kısmında 5 kiloluk badıl bulunuyor. Motorlarda 10 kiloluk, kargo bölümünde de 20 kiloluk badılımız bulunuyor. Şimdi biz birinci motorda yangın çıktığında Master Caution yanacak, sesli ikaz gelecek ve şurası yanacak. Ben kapağı kaldırıp bastığımda 5 tane şey oluyor. 5 tane olan olay ne? Birincisi, uçağın yakıt sistemi kesiliyor. Çünkü motorda bir yangın var. Yangın yanan yere yakıt gönderilmez. 2. Uçağın pneumatik sistemini kesiyor. Çünkü uçağın kliması ve basınçlandırılması, yani uçağın içerisine oksijen sağlayan şey motorlardan çekilen havayla sağlanıyor. Eğer burada yani birinci motordan çekilen havada yangın varsa zehirli gaz gönderilecektir. Bu da yolcu ve kokpit uçuş ekibinin zehirlenmesine neden olacaktır. Dolayısıyla o zehirli gazın gelmemesi için o hat kesiliyor. Üçüncüsü, hidrolik hattı kesiliyor.
Çünkü motorun üzerinde aksesuar gearbox var. Aksesuar gearbox'ın üzerine hidrolik pompası var. Hidrolik pompasının olması demek hidrolik hatların oradan geçiyor anlamına gelir ve hidrolik yağı da yanıcı bir yağ olduğu için hidrolik yağı da yanarsa hidrolik hatları kaybederim. Yani hidrolikle çalışan sistemlerim çalışmaz anlamına geliyor. Bu da nedir? İniş takımları, flaplar, aileron slot, kumanda yüzeyleri, fren, string gibi sistemlerin çalışmayacağı anlamına geliyor ki önemli. Dördüncüsü yine aksesuar gearbox'ın üzerine jeneratör olduğu için elektrik sistemini kesiyor. Beşincisi ise ben buna bastığımda bottle'ı patlatarak ilgili yere 1301 halon gazının gönderilmesini sağlıyor. Aynı şeyler AP için de geçerli. Kargo bölümünde de yine sadece bottle'ı patlatarak orada çıkan yangının sönmesi sağlanıyor. Ayar dedektörü ise ayar sensörünün çalıştığını ikaz ediyor bize. Ayar dedektörü ayar sensörünün çalıştığını ikaz ediyor. Şurası da önemli bir kontrol paneli. Bu kontrol panelinde soldaki switch'te test ve lamp test ikaz var. Testi aldığımızda 2 tane lamba yanıyor. Bu ne işe yarıyor? Normal uçaklarda daha 320'de de test butona bastığımızda yanındadır. Bastığımızda uçak ufak bir voltaj göndererek bujiye bu bottle'ın dolu olup olmadığını veya aktif olup olmadığını hakkında bize bilgi veriyor. Dolayısıyla bu test butonuyla biz discharge ve ikazların yandığını görerek bottle 1 ve bottle 2'nin dolu olduğunu anlıyoruz. Aşağıya bastığımızda ise bütün lambaların ve sesli ikazların çalıştığını anlıyoruz ki bütün lambalar faal, sesli ikaz faal diye ikaz veriyoruz. Şuradaki switch önemli. Eğer off konumundaysa sistem çalışmayacaktır. Yani birinci motorda yangın çıktı. Yangın ikazı yandı. Ben bassam da çalışmayacak. Neden? Çünkü off konumunda. Sistem açık değil. Sistem açık olmadığı için çalışmayacak. Eğer ben manuel alırsam kapağı kaldırıp yangın çıktığında kapağı kaldırıp bastığımda bottle patlayacak. Eğer otoya alırsam da yangın çıktığında ben basmadan direkt bottle patlayarak yangın söndürme işlemini yapacak. Bu switch de o işe yarıyor. Ben şimdilik manuel alıyorum. Yani bütün kumandaların bende olmasını istiyorum. Kullanırken de zaten şimdi ikazları verirken de ikisini deneyeceğiz. Öncelikle şimdi yangın ikazlarımızı işleyecek olursak mesela ayar enerjisinden başlayalım. Ayar sensörüne bilim adamları ilk olarak yangın çıktığında bir ayar enerjisinin yayıldığını görmüşler ışınının. Kumandada da aynı ışın olduğu için ben kumanda kullanıyorum. Kumandaya bastığımda yangın ikazı geldi. APU'da bir yangın var. Ayar dedektörü çalıştı. Master Caution yandı ve sesli ve ışıklı ikaz bana veriyor. Master Caution'u resetledim. İlgili kapağı kaldırıp bastığımda bottle patlayarak yangın söndürme işlemini yapacak. Buradan bunu görmüş olduk. İkincisi mesela motor arızamız olsun. Birinci motorda yangın çıkaralım. Sıcaklık dedektörü olduğu için yarı iletken sıcaklık dedektörü bu. İçerisinde elektrolit var. Dışarısı çelik kaplı ve yanmasını bekliyorum. Çeliğin ısınmasını bekliyorum. Isındı. Yangın çıktı. Master Caution ve sesli ikaz yandı. Uçakta bir arıza var dedi. Baktık motor 1 yanıyor. Master Caution'a bastım. Arızayı anladım dedim. Discharge butonuna bastığımda basınç düşecek. Buradan havayla soğutma işlemini uygulayacak. Yani bunu halon bottle olarak düşünebilirsiniz. Bottle'dan 1301 halon gazı yangın bölgesine basılacak. Basınç düşüyor ve hava da buradan çıkarak burayı soğutma işlemini uyguluyor. Manuel olduğu için kaldırıp ben bastım. İkinci motorumuzda yangın çıkarsa yine burası yarı iletken bir sıcaklık, yangın algılama sıcaklık dedektörümüz. Çelik ısındı, Master Caution yandı. İkinci motorda yangın var dedi. Yangın yanıyor. Master Caution'u resetledim. Yangın var. Otoya aldığım için, otoya alırsam eğer otomatik basınçlandırma sistemini kendisi yapacaktır. Otomatik halon gazını kendisi gönderecek. Burada şunu göstermek için oto switch'ini almadım. Oto switch'ini almam için öncelikle şu sistemi bir ayarlayacağım. Göstermek için. Evet.
Şimdi bottle'ımızı doldurduk. Eğer ben switch'i oto konumuna alırsam, yangın çıkartırsam, ben kapağı kaldırmadan kendisi otomatik olarak söndürme işlemini yapacak. Otoyu alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi otoda direkt kendisi basıncı düşürdü, kendisi soğutma sistemini uyguladı. Burada da görüldüğü gibi master koşuluna da resetledim, yangını söndürme işlemlerini uyguladı. Şimdi duman dedektöründen yangın çıkartacak olursak, evet, yine duman dedektörümüz yangının olduğunu, kargo bölümünde bir yangın olduğunu ve genel olarak uçakta bir arıza olduğunu bize ikaz bildirdi. Master Caution'a bastım, kargo bölümünde yangın olduğunu anladım ve 20 kiloluk bottle'ı patlattım. Buradan bu işlemi anlıyoruz. Şimdi biz sistemimizde genel olarak bakacak olursak şunu söylemedik. Test butonu koymuşlar kargo bölümünde ayrıca. Yine fault ikazının doğru yanıp yanmadığını test ediyor. Test butonuna basarak test ediyoruz. Şimdi genel olarak yine bahsedecek olursak uçaklardaki yangın algılama ikaz sistemleri algılama sistemi ve söndürme sistemi olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Algılama bölümünde algılayan ve bize bilgi veren, ikaz veren, ışıklı ve sesli ikazlar veren kontrol ünitesi de mevcut. Bizde algılama dedektörümüz sıcaklık dedektörü, ayar dedektörü ve duman dedektörü mevcut. Sıcaklık dedektörü motor APU ve iniş takım yuvasında mevcut. Duman dedektörümüz kargo bölümü, aviyonik kompartman ve lavabolarda bulunmaktadır. Ayar dedektörü de yine motorlarda bulunmakta. Kontrol alınan yangın ikazı kontrol panelimizde bize bilgi olarak veriyor. Sesli ve ışıklı ikaz olarak. Daha sonra biz burada yaptığımız işlemde de bottle'ı patlatıyoruz. Aslında bottle'ımızı simüle eden şey buradaki kırmızı tüpler. Bir sonraki videomuzda arızalarla devam edeceğiz. Teşekkür ederim.